For the casual visitor, Japan can be a country of startling contrasts, where the young and the old are divided not just by age, but by centuries of custom and tradition, where the past and the present become one as ancient tradition meets modern marvel. It is a society rich in art and culture. Yet today, such pursuits, Zen and the tea ceremony, and the martial arts of the samurai, must fight to keep their place in the technological miracle that is modern Japan. Moving forward to a bright future is what all young Japanese want. But is leaving behind the past an option? Will globalization turn them into just another face in the crowd? This realization is breathing new life into the traditional arts as a young generation take up the fight to ensure their heritage is not lost forever. It is early morning, deep in the countryside. While most Japanese have a few hours of sleep left before they leave for the office, Manabe Sumihira goes to work. Among a handful of swordsmiths in Japan, he is unique. No steel is good enough for this swordsmith, except a special steel that he makes himself. Manabe's goal is to produce swords that rival those of the finest swordsmiths of the 13th century. To do so, he disregards the use of pre-made steel called tamahagane, made from iron sand. Instead, he makes his own steel with less refined iron sand brought down from remote mountain valleys. 砂鉄だけの粒になっちゃうとあんまりたたら用には良くないんですけど、千草の砂鉄はとても還元効率がいいんで、いい鉄ができるんですけど、それで備前の刀を作ろうとしてるわけじゃなくて、うちは宗州とか山城伝の刀をよく作るんですよね。で砂鉄の種類が違ったらやっぱり少しずつ刀にも影響してきて風合いが変わってくるんだけど、鎌倉時代の名品を見るとすっごく面白くていい地金してるんですよね。でそれを見ると自分も作りたくなるんですよね。そういう刀を作るためにはどうすればいいかっていうと、結局こういうやり方にたどり着いたんで。To make this ancient steel, Manabe uses a modern version of a clay smelter called a tatara. During smelting, the iron sand is converted to pure iron and mixed with carbon from the charcoal. The carbon gives the steel its strength. Too much carbon makes the steel hard but brittle. Too little makes the steel soft, too soft to hold a cutting edge, essential for the sharpest blade. As the steel cooks, Manabe checks the temperature at the core, where the iron and carbon unite. Like a medieval alchemist, he seeks a steel to give him the same characteristics as swords made by Japan's most famous swordsmith. やっぱり今言いましたように宗州伝の刀の地金が一番私は興味があって、作っているわけで、政宗のような働きのある
地金の面白い刀を作りたいですね。働きといいますか、その地金の変化ですね。昔の刀の地金の面白さっていうのはなかなか魅力がありまして、特に総州伝の刀は地金が面白いですし、刃の中の変化とか働きも非常に豊富ですから、そういう刀は非常に私も好きなもんですから、やっぱりそういう刀を目指して作る場合が多いですね。During smelting, slag is produced and drawn off. It is an important step in removing impurities from the molten steel. The iron sand Manabe uses produces a healthier slag, leaving behind steel with the qualities he's searching for. まあとりあえずはいい鉄を作るってことが先決で、いい鉄ができればそれをなんて言うんだろう、その加工することによって腐敗を。Even as he rests, Manabe keeps constant vigil as he studies the flames. It is late in the evening when Manabe and his apprentices prepare to pour the steel. First, the slag is released a second time. In well-rehearsed choreography, Manabe and his apprentices dismantle the Tatara. There is no idle chatter. There can be no mistakes. With no time for hesitation, the pour must begin. It is a tense moment until Manabe breaks open the smelter and the steel begins to pour. The work is not over until the Tatara is broken apart. Exhaustion and sweat turn to smiles of relief as Manabe regards the steel with satisfaction. Still, while the long day may be over for the swordsmith, it is only the first step. Bizen Osafune, near the city of Okayama, holds a special place in history for producing fine swords. Today, this modern forge continues the Bizen tradition. The raw tamahagane contains varying amounts of carbon, an inconsistency that yields both high carbon and lower carbon steel. It is this anomaly of two different steels, one high carbon, which is hard, and one low carbon, which is soft, that gives the Japanese sword a unique advantage as a cutting weapon. The steel is heated to forging temperature and flattened into a thin pancake shape. After reheating it, it is quenched in water. The high carbon steel is broken into wafers and separated according to hardness. A base of tamahagane is welded onto a handle to hold the pieces.
The entire assembly is carefully wrapped in wet rice paper, covered in burnt straw ash, and coated in clay. This will help the wafers of steel to heat evenly in the fire and prevent oxidizing or rusting. The steel is forged quickly, fusing the wafers together before they can cool. Heavy forge hammers reduce it to a flat block. The steel is folded in what will later become a series of folds. From the busy streets of downtown Tokyo to the peaceful Chiba countryside is a train ride home for most commuters. But for some passengers, the destination is quite remarkable. As civil wars raged in Japan and sword skills were tested daily, a martial arts school was founded that continues today, 600 years later. A sword school so unique it is designated as a cultural asset. Students visit from many different countries, and when they arrive, they must wait their turn. This is the Tenshin Shoden Katori Shinto Ryo, Japan's oldest school of classical Bujutsu. To step inside is to travel back to the days of the samurai. Each set of movements, or kata, are designed to perfect cutting stroke and accuracy. There are no unnecessary gestures. The techniques are from real-life combat and have one purpose only: to kill. The squatting posture, for example, reduces the swordsman's visibility, especially on a moonlit road, giving him the advantage of surprise. Otake Risuke is the world's most renowned master of the Japanese sword and the school's instructor. 私たちが今こうして、一生懸命この武道、これはっきり申しますと人殺しの技ですから、人打ちで相手を殺す技ですからね。武術というのは戦国の時代には戦うものではないんだ、平和のためにこそ使われるもんだということを唱えているもんですから、戦国の時代には侍たちは入門しなかったんですね。平和な時代になって、江戸時代になってからはたくさんの侍たちが入門してきています。Several famous samurai enrolled at the school, and in the history of Katori Shinto Ryo, only one was killed in combat. だから昔戦国時代の勝ち負けばかりを好む輩がたくさんいたんです。その人たちは真剣勝負したり、勃拳で試合をしたり、何十人を任したとか、60人と試合やっても負けなかったとかっていうのはみんな人殺しをやってますから、だから子孫もありません。かつての飯笹龍祖は100年歳まで生きたんです、当時。だから日本の国の歴史の大半は武家文化で覆われていると思っています。
だからその一端を担うこの武術というものが私たちは日本の国の歴史の武家文化の一端を担って日本の歴史を担ってきたその武家文化の一端を私どもは代々残そうと思っています。The warrior tradition is continued by Otake's son, who teaches at the school and overseas, where demonstrations of his classic sword style are in high demand. Imparting this knowledge to students is essential to perpetuate the school's tradition. For swordsmiths, this is the key in preserving their craft. Otake Sensei's own sword is a masterpiece of that craft. これは主名で在名で金本万五六なんですけども、これ詩というものが彫ってありますね。ここのしのいの幅でずっとこれ防壁と言います。この壁があるっていうことは武器として軽くなります。相当量の鉄を削除しますから軽くなって、それに加えて切った場合に密着を防ぐんですね。空気が入ってますから。だからスッと通ります。それとこの列車のレールが H 型になっているのと同じで、こう左右に曲がりづらくなるんですね。だからよくここに彫られています。The lethal killing techniques of the samurai are not taught just to anyone. Students must pass a rigorous test to prove loyalty to the school. だからこの武術家は今でも健常の精神を持って人を立てていく、そういうことが本当の武士道ではないかと思うんですね。武士道から健常の精神を取ったらもう暴力になってしまいますから。だから春闘流では今でも欠板をして悪いことはしません、他人に迷惑はかけませんということを昔は書いたんですけど、今はもう吸ってありますけどね。Signing a pledge in blood is to promise to abide by a code of conduct akin to Bushido, or way of the samurai, mandatory for those trained in the art of the sword. When facing an opponent, a wooden sword, or bokken, is used. Trading steel for wood was widely adopted by the samurai to keep their sword skills sharp. By the late 17th century, as military conflict died out, the use of the bokken in swordplay was the closest that most samurai came to actual combat. The important lesson that martial arts teaches is not to allow the beauty of the Japanese sword beguile us into forgetting its true purpose. 日本刀を残すのとこの我々の今武術を稽古していますけど、これを残すのは同じだと思うんです。文化財を残すことにおいては。だから600年になりますけども、日本武道の一番源流だとされておりますけども、日本の古武道の中では一番古い道場なんです。だからそれに私たちは帰依したということは本当に運が良かった、そう思っています。
This is one of Japan's most respected swordsmiths and recipient of many prestigious awards. Yet Kawashi Kunihira, a 15th generation swordsmith, almost became a lawyer. Following the Second World War, sword production was prohibited, and his father, suffering hardship, did not want his son to experience a similar fate. Today, Kunihira swords are on display in museums, shrines, and collections around the world. 親父はもう進めなかった。後継ぐことね。で、お袋は反対した。お母さんはね。それでも、その、宮入昌平にね、会ってね。それで、あの人が大変に立派な人だったので、それでこの人についていこうと思ったんですよ。今は非常に難しいよね。刀はいらないものだし、それから明治に配当令があって、僕のおじいさんあたりはもう配当令にあってね、刀を作ってはいけないって言われたわけでしょ。Passed in 1876, this law forbid the wearing of swords in public. Overnight, the sword as a samurai weapon became obsolete. By the 1930s, with fewer than 50 swordsmiths left in Japan, it was clear that for the craft to survive, the Japanese sword needed a new image. で、美術品としての役目と、その武器としての凶器、刃物としての役目と、こっち側は警察に取り締まられてるの今ね。月2本だとか、登録するとか。それがしかし一方でそのこと関係なしに美術品としてものすごく好きな人たちがいっぱいいるわけ。愛刀家って人たちがね。While Kawachi and his wife see the sword as an object of beauty, lawmakers still regard it as a weapon. Sword production is limited, which drives it beyond the reach of a wider audience, hindering prospects for new swordsmiths. ところが不思議なことに刀だけがどんどん残っていってね。でやっぱり憧れであって作って若い子が弟子入りしてきて作りたい。で僕が習い出した宮入昌平の時はもうすでに戦争はないからその自分で作ってて自分の刀を試したことがない。本当のねその竹切ったりしたってそんなあんまり意味ないと僕思ってね。竹と戦争しませんもんね。人間同士がするんだから。で僕はよく宮入昌平にそのことを相談した。で僕らは作ったことありませんと。で親方は一言俺の言う通りにやれって言ったんですよ。親方はね俺の言う通りにやれって間違いねえやって言うとね。それは親方が宮入昌平が軍刀時代を知ってるからね。自分はそういう刀を作ったからそれをずっと頑張ったのね。だからそういう意味でその切れ味については自分では親方の言うことを聞いてるから大丈夫だと思ってるしでそのなんていうかな昔の刀がきっとよく鎌倉時代ぐらいはよく切れたはずですよ。戦争戦ではな。だからそれを参考にしてやってるという。As a testament to the extraordinary skills of the Kamakura swordsmiths, modern science has had little influence on the way a sword is forged today. Only years of experience and the knowledge passed down from his own teacher tell Kawachi what he must do. Sitting in the dark, he studies the flames. With the constant push-pull of the bellows, he controls the heat of the fire. As the flames spark and turn yellow, his apprentices ready the heavy hammers. The steel has reached forging temperature. The dramatic sparks are microscopic pieces of leftover slag. As the steel is pounded, it sheds any last traces of impurities. The hammering also drives out tiny air bubbles that may be present. Ancient swordsmiths knew long ago that heat and pressure eliminated these weaknesses. 一つ間違えばっていうのかな。使いようによったらたちまちその武器だし凶器ですよね。人を殺すもんだもんね。
で刀でよく近頃の人たちはその藁を切ってみたりいろんなことをするけれどもね、刀はもう人を切るものですもんね。別に藁を切るものでもないし、とにかく人を切ることを目的に作ってるからね。だからしかしそのために美しくなった。美しいから切れるのではなくて、切れるから美しいというねところが刀だよ。例えば私の刀は切れませんよって言ったら、いかにいいものであっても売れないよ。ね、ものすごい美術的にさ、素晴らしい刃が冴えてて形が良くて金が青く見えてね、でものすごい絵心があってね、すごいものができても、これ実は非常にいいんですと。しかし切れませんよって言ったら売れないよな。だから非常に難しいとこがあるよね。しかしね、In what has become the Japanese sword's signature process, the folding begins. The kiritagane is a special chisel used to cut the steel on the fold. This can either be across the steel or down its length. As the steel is folded, the carbon is broken up and spread out, diffusing uniformly. How the steel folds tells the swordsmith what the carbon is doing. If the steel is folded 15 times, considered the maximum, then it would contain 1 million fine layers. How the swordsmith chooses to fold the steel will affect its appearance by producing a grain pattern known as jihada. For aficionados, this is one of the most beautiful elements of the Japanese sword. For the swordsmith, it is the moment he creates his masterpiece. 名刀とは何かってことになるとね、名刀の条件、それはもうみんなが姿が良くて歯が明るくて金がもう澄んで青く見えるぐらいのものって言うけれどもね、当然その美術品としてのいいことはもちろんだけれども、それじゃなしに持つ人がその河内の刀は自分の中で非常にその心に入ってくるというかな、好きだとか安心してられるとか持ちたいとか、そう思ってくれるとそれは名刀だと思うんですよ。でそれは何かっていうと、僕らの刀はね、こう作って置いてね、何本もで買ってもらうんではないんですよ。注文をもらって作るんですよ。そうするとそれは河内の刀が欲しいということなんですよ。そうするとこっちの構え、生活だとかいろんなことを見ててね、お客さんがそれやったら河内の刀が欲しいなということだから、やっぱりそういう作り方をしていかなあかんでしょうね。For Kawachi, this way of making swords in the tradition of his own teacher preserves the school's lineage when his apprentices become swordsmiths. His swords are not just contemporary works of art, but are windows into the past.
At the workshop of Ishida Kurihisa, the beauty and ingenuity of the Japanese sword is revealed. To be good at its job, the Japanese sword needs a hard cutting edge while remaining resilient so that it may flex but not break. For this, two distinct types of steel are needed. Using a power hammer, Ishida will bend the high-carbon steel into a U shape, forming a jacket for the outside of the blade. Meanwhile, its lower carbon counterpart, the core steel, will be used for the inside of the blade. The two steels work together. The outside jacket of the hardened steel allows the sword to hold a sharp cutting edge, while the softer steel at the core resists fracturing. A perfect partnership. For Samurai, this resilience allowed him to strike a target without fear of his sword breaking easily. The outside jacket is heated again to forging temperature and fused to the core steel, placing the two pieces of steel exactly where needed, ready to be forged into the shape of the blade. Japan is a country rich in religious ritual and superstition. As a sacred place for worship, ceremony, and protection from evil, Shinto shrines can be found throughout Japan. The samurai would dedicate their sword to the Shinto shrine before going to war. Atsuta Shrine in Nagoya houses a collection of notable Japanese swords in its museum. Fukui Yoshihiko is the curator. 神道は日本の伝統的な民族宗教でさまざまな渡来宗教の影響を受けながら独自に発展してきた宗教です。日本人の多くは普段特に意識していないものですが、改めて見直してみますと刀剣とも深い結びつきのあることが分かります。飛鳥神宮のほかにも刀剣をご神体とする神社が古くから各地にあります。It is still a widely held belief that a sword is a vessel for powerful spirits. Like the legend of King Arthur's Excalibur, the shrine has its own tale of a magnificent sword. 日本の神話古伝承において最も有名な刀剣、それは飛鳥神宮のご神体であります草薙の剣ではないでしょうか。はじめ雨の村雲の剣と称されていたこの剣は、佐野の命が邪悪なヤマタノオロチを退治したときにその尾から見出され、神聖な刀剣として姉の天照大神に献上されたものであります。Evidence of Shinto influence can be seen in many places, including the swordsmith's forge. さらに刀匠が刀剣を作るしつらいといいますか、構えなどを観察しますと、必ずある火事場の神棚や張り巡らされたしめ縄、制作に必要不可欠な火や水や神への風の神への崇敬、制作に臨む時の心構えなどを表す精進決裁などなど、実に数多く神道的影響が見られます。何にでも日本人は神さんがいるわけですよ。例えばこんな道具の中にもね、神さんが宿ったり、山に宿ってたり、川にいたり、その木の中にもいたり、どこにでも神さんが日本人はいるわけでしょ。だからそういう意味で刀の中にも神さんがいると考えて、でそれは非常に美しいし、人を切ることができるし、それから作るのに非常にそのなんていうかな、精神込めて作るからね。こう例えばそれは仕事場にあれをかけたりしませんか。神棚もあるしね、それからしめ縄をかけたりしますよね。だからそんな準備をしといて刀を作るからな。だからそういう意味でその部分はどうしても武士が亡くなったのにその部分はようなくさなかった。
なくすことができなかったね、心の中でな。だからそこは非常に精神性の強いところでしょうね。我々は日本刀を優れた武器にとどめなかったのです。そこに生命な美と躍動感あふれる命を見出したのではないでしょうか。さらに神聖性が付与され、そうしたものには人知及ばない神々の作用が生じ、新しい命を生み出す、また育む働きがあると信じられ、武器以外の優れた霊器としてさまざまに用いられてきたのです。その一端は武器として刀が必要ない現在でも数多くの刀書が存し、制作されている事実からも裏付けられるのではないでしょうか。時代が大きく変わっても日本刀とは永遠に継承される日本人の魂そのものではないかと思います。Each morning, Matsuda Sugiyasu walks the few short steps from his home to his forge. For more than 30 years, he has pursued a dream to make swords indistinguishable from those of the Kamakura period, considered the pinnacle of Japanese sword making. だから自分では多分これ鎌倉時代の技術だと思ってます。で、それでもやっぱしその時代のいいものと比べるとちょっとこう違うんですよね。Matsuda's swords display the characteristics of ancient masterpieces that have experts bowing with respect. During the Kamakura period, when Japan experienced incessant warfare, the primary function of the sword was as a weapon. Out of this practical necessity came steel forging techniques that produced swords not only with a perfect cutting edge, but of exquisite beauty. The finest of these swords, now designated as national treasures, continue to influence Matsuda and other swordsmiths today. 平成19年の作品なんですけども、これで技術的なことはね、大体いいかなと思ってます。あとはもう今度これは刀といえども美術品ですから、日本刀っていう中にある名刀っていう言葉なんですね。名刀、いい刀って。それはどういうことかというと、刀は武器で切れるとか切れないとか言うんですけども、それ以上に名刀の条件っていうのは美しいものを名刀っていうんです。だからその美しいものと美しいもの、それとそれが誰が作ったかっていうオリジナリティっていうんですかね、そういうものが必要で、だから、その鎌倉時代の古い人に勇気とか力とかそういうものを与える技術でもって、なおかつ自分の作品オリジナルというものをやっていきたいなっていうふうに今思ってます。はい、いいですか。Tom Kishida is Japan's leading sword photographer. His work documenting Japanese swords is found worldwide in books and museum catalogs. It is a passion often shared by a generation raised on the samurai movies of Kurosawa. 僕たちが子供の頃は、侍だとか刀だとかそういうものがやっぱり自分の生活の中にあって、遊ぶって言ったらチャンバラだとかね、侍さんがしょ木の刀を持って遊んでたからね。だから生活の中にやっぱり刀っていう匂いがあったのね。やっぱりね、あとはね、映画ですね。映画。やっぱりその刀鍛冶、僕はもう刀鍛冶がもっともっとたくさん増えてほしいと思うし、刀っていうのはその刀だけじゃなくて、例えばその鉄を作る技術、それから炭もそうだし、
それから刀を研ぐ技術、それからその漆を塗る技術、その日本の伝統工芸がこう結集されたようなところあるよね、刀の世界にね。だから Matsuda shapes the sword while at a red hot forging temperature. Only brute force and a continuous cycle of heating and hammering will move it closer to resembling the shape of a sword. Each time the blade is cooled, it becomes less malleable and is returned to the fire. As Matsuda completes each section, he marks the blade. これが素延べの状態で、それでこの刃の方を広げたのがこの状態ね。Matsuda leaves enough steel for a healthy cutting edge and to reach the final length of a katana, usually between 27 and 30 inches. ここの幅とここの幅で、あとはだいたいストレート、ムラのないように。それでこうやって見てムラがなかったらやめます。で、あと長さ、これは2尺6寸5分を予定してるんですね。だいたいこれから1割5分伸びます。だからちょっと短めにして、長さを決めて。At this stage, the sword exhibits only a little of its most recognizable feature, the curve of the blade. There are two other characteristics also not visible: the line of the hardened edge, the hamon, and the grain pattern of the steel, jihada. These three elements form the most important features of the Japanese sword, and they have yet to make an appearance. どうやってこの出来が分かるかって言いますと、ここの部分だけ研ぐんですね。研いで、粗い砥石でもいいんですけども、だいたい焼きの入った部分と入らない部分がだいたい分かります。それでこの段階でもういい悪い決めちゃいます。The rough polishing starts to reveal the pattern and texture that lay dormant below the surface. でも普通の刀を研いだものしか見たことない人はこの段階では全然分かりません。で、我々はもう長い時間かけThe line between the hard steel edge and the rest of the blade is now visible. This is the hamon, and the result of one final dramatic act in the forging process. An unusual step now takes place. The blade is covered in clay. While this is done to selectively harden the blade, the clay is applied in such a way that it will produce the beautifully distinct pattern of the hamon. 土置きは焼きを入れるところ入れないところの境をつけるための工程です。今塗っているところは焼きが入るところです。焼きが入るところはこのように薄く塗っていきます。急冷するスピードが速くなります。急冷するスピードが速くなるとこの部分だけに焼きが入ります。The rapid cooling or quenching of the high carbon steel forms a hard crystalline surface called the martensite. This occurs where the clay is thinly applied toward the edge. The back and upper side of the blade cools slowly where the clay is thick, allowing the lower carbon steel to retain its ductile qualities. The thickness of the clay has to be judged carefully. Disaster is always close at hand. 薄く引き土を置いた上にこれから足と陽を置いていきます。足と陽の置き方によって重化長寿になったり具の目になったりします。この置き方も人それぞれによって違いますが、
Applying thick clay lines called ashi and elliptical spots called yo produce middle-strength steel, which appear as a pattern in the hamon. The ashi help limit damage at the cutting edge caused by chipping. 細かくこのように置けば陽になります。これが陽です。 While the design of the hamon can be straight, most are irregular, varying from a gentle wavy line to more complex waves and loops that are said to resemble clove blossom buds. Like a painter before his canvas, Kawashima breathes life into the sword. 研ぎ上げて刃文を見たときに、この足と陽の入り方で刀の品位にも大きく関わってきます。最初に塗ったところが、薄く塗ったところが乾いていますが、この乾いているところが焼きを入れた時に刃文として出る部分です。この乾き具合を見ながら、だいたい焼きが入った後の刃文を想像することができます。 Before the blade is quenched in water, it must be heated until it glows bright red at 1500 degrees Fahrenheit. To judge the temperature correctly, the forge must be put into total darkness. It is the temperature that will determine the success of the hardening. As the blade cools rapidly, it contracts, but the two different steels shrink at different rates. The lower carbon steel contracts the most, pulling the blade into a shallow curve, the familiar shape we all know. Kawashima checks the shape of the blade carefully. His work done, the sword can now be sent to the polisher. As the military adapted to changing times, from war to peace, so did the art of sword fighting. Kendo, the way of the sword, owes its origins to the traditional sword schools, such as Katori Shinto Ryo. In Kenjutsu, the sword strikes are aimed at unprotected areas as killing blows. In its adoption as a sport, attacks in Kendo are instead aimed at specific targets: the wrist, head, or body, without regard for real combat. Competitors, or kendoka, protected by armor, use their sword skills to decide a winner with little fear of injury. Though you will not see a live blade in Kendo, you will still hear the fighting spirit of the samurai. The original Kendo motto is, "Victory means survival, defeat means death." At the Japan Kendo Championships, victory or defeat is decided in an instant. In the final match, where both fighters are equally skilled, to win means summoning all your spirit to overcome the opponent. In this sense, the discipline has not changed since the days of the samurai. Uchimura, the smaller of the two combatants, shows this spirit with his relentless attacks. In the final seconds, he strikes a lightning blow to the head, called a yokomen, to become Japan's new champion.
Though Matsumura Sotaro was raised in a family of sword polishers, his grandfather included, it took 10 years as an apprentice before he was considered ready. It is the polisher, after all, who can most easily ruin a sword. It is a heavy responsibility. で僕たちの仕事っていうのはその美術刀である武器である刀をこう切れるように研いであげるっていう以上にその刀が持ってる美術性っていうのをどれだけ引き出してあげるかっていうのが僕たちの仕事です。Sitting for hours in a bent posture, feet clamped against the polishing stone, it is a career only for the most ardent. 例えばこうたくさんいろんな砥石を使うんですけど、その砥石一つを変えるだけで刀の表情がすごく変わってきて、でその自分の経験とか知識とかに基づいてその刀がどれだけ美術的な価値を持ってるかっていうのを判断して、それをどれだけ精一杯こう引き出してあげるかっていうのが僕たちの仕事です。In the early stages, the blade is polished by moving it over large stones. In the final stages, the stones become so small they are themselves moved by fingertips while the blade is still. It can take more than 4 weeks to polish a blade. First, Sotaro must refine the shape and give the blade its cutting edge. He is careful to remove only the smallest amount of steel necessary. Steel can always be removed, but it can never be added. 一回刀を研いでしまうと、もうその刀研いでしまうということはもう削ってしまうわけですから、その刀はもう戻らない。どれだけ刀を減らさずにその刀をこうきちんと研いであげるかっていうのも僕たちの仕事の一つで、だからそういうことをよく考えて先々を考えてどの砥石を使うか、どの刀にそういう刀が来て、そのコンディションを見てどの砥石から始めるか、どの砥石を使ってどういうふうに研いでいくかっていうのが。Between 5 and 7 stones of varying grit are used for the foundation polishing alone. Choosing the correct one is a critical decision. 刀が最初に来た時に刀のコンディションによって始める砥石が違うんですけど、例えば新しい刀現代の東照さんが作ったような新しい刀が来た場合は、もっとこっちに金剛っていう砥石があるんですけど、そういうものすごい粗い砥石から入ってその形を全部形作っていって、それでだんだんこう粗くしていくんですけど。By the time this middle grain stone, Nagara, is used, the shaping is complete. With some natural stones no longer being quarried, they are becoming increasingly rare and expensive. This stone is artificial. It is prepared by grinding its surface with another stone. A blade is not completely flat across its width. It usually has a ridge line, the shinogi. Sotaro must pay careful attention to this profile, especially in preserving the convex shape toward the cutting edge. ここの砥石まで来るともう成形っていうよりかはもうかなり仕上げの砥石です。で変な話、もう切るっていうことに関して言えばもうこの辺とかこの辺の砥石で全然もう十分なんですけど、美術性を高めるっていう面でおいてはこれ以降のこの内曇り以降の砥石を使ってどんどんこうその美術性を高めていくためにこう細かい砥石を使っていきます。The sword's beauty has remained hidden below the surface of the blade, in the steel. Now, after many days of polishing, these features slowly begin to emerge. The end of the samurai also marked the end for their employers, the daimyo and their mighty castles. In 1871, the magnificent Himeji Castle only avoided demolition by sale at auction for just 23 yen. These events spelled disaster for swordsmiths and armor makers. Many turned to making everyday utensils such as knives and chisels. Among the more famous of the samurai armor makers was the Myochin family.
私の先祖は、鎧や、兜や鎧を作っておったわけなんです。それでここのその殿様に、仕えて、ここのお殿様のためにその鎧や兜を作っておったわけなんですけど、侍の時代が終わりまして、さあどうしてその生活いくかいう時に、その鎧や明珍の兜は刀でも割れず鉄砲の弾も通さずというような非常にそのいいものを作っておったわけなんです。それで侍の時代が終わって、その技術を持って、火箸を作ったと。本来その火箸いうものはその炭を使う目的なんですけど、その目的以外に、明珍が作った音は非常にいい音がしたということで、現在までその音で、生き延びてきておるというわけです。非常にこういう具合にいい音がするわけなんですけど、これの材料は、日本刀の刀のその玉鋼を鍛えまして、それからこれを作るわけなんですけど、全くのこういう塊からこれ日本同じものを作らなくては音がいい音がしないと、非常に難しいものなんですけど、それを作りますとこういう音がします。The concept that an everyday object can be elevated to an art is indigenous to Japanese culture. It is an aesthetic based on simplicity and harmony, such as the tea ceremony, arranging flowers, or even the single tone of a flute or bowl. 私とこその系図があるわけなんですけど、系図上では私は52代目ということなんです。それで私にはその3人の息子がおりまして、長男と三男は私のもとで、真ん中の次男は、刀の方へ今現在3人とも活躍しております。Working in the Himeji countryside, the son Munehiro is among a handful of up-and-coming swordsmiths producing exciting new swords. In the hands of fine young craftsmen like these, the future of the Japanese sword will be determined. In times of economic instability, sustaining a living as a young swordsmith is a test that only the most dedicated will pass. To appreciate the beauty of a Japanese sword, it needs to be held correctly and moved into the light. 大体取れると今度打ち粉を打っていきます。この打ち粉は砥石の粉を細かくしたものです。In a ritualized preparation, the blade's protective oil is first removed. 粗い砥石の粉とかがあるとダメなので、軽く粗い粉を飛ばしてやって、で拭ってやると油が取れていきます。で油が取れると、刀の姿を見たり刃文を見たりして鑑賞します。Besides the sword having a pleasing smooth shape and sharp edge, it is the hamon, visible as the boundary of the hardened cutting edge and the rest of the blade, that plays the lead role in the sword's appearance. On close inspection, this wavy pale line is made up of crystal-like particles. To the naked eye, they can appear as diffused washes, while others are more distinctly visible. Even without the insight of an expert, the beauty of the Japanese sword does not diminish. Adding a carving to the blade of a sword is usually done for aesthetic reasons or for a dedication. In medieval Japan, carvings took on a more spiritual meaning to protect the samurai on the battlefield. As war gave way to peace, Buddhist and Shinto carvings would give way to designs of plum and bamboo, both auspicious symbols in Japan.
sword carver Katayama Shigetsune looks to both the art of the samurai and Buddhist philosophy for inspiration in his carvings.彫り物というのは刀に対するバランスっていうのが一番重要ですので、まずはこう刀の絵をまず紙に写し取ってから、そのどれぐらいのバランス、大きさをにするかをものすごく考えます。でいろいろとやってみて、まずこういう感じでいいとなると刀に直接墨と筆で絵を描いてやります。 The story of the Kurakara was a popular motif for the samurai, where the Buddhist deity Fudo changes into a dragon in order to swallow the sword, which symbolized the enemy. Today it is still seen as a powerful symbol for protection. Taken over a 30-day period, these images show Shigetsune's beautiful work emerge from the blade.それからまず下からこう彫り上げていきます。ここまでが荒彫りで、ここからこの上げ彫りと言いまして、この鱗とか毛彫りとかこういう細かいところを彫っていきます。でここまでが彫りとなります。でこの先磨きとなりまして、この鱗とかを全部砥石を当てて研いで磨いていきます。そしてこの磨くのにものすごく時間がかかってしまう。50日っていうくらいですかね。As a fine jewelry maker, it was a natural step for Miyamoto Tsuneyuki to combine this work with his passion for the Japanese sword. 刀にはいろんな金具があるんですけども、特に幅木の役目は刀の刀身と鞘をつなぐ金具です。でもやっぱりただの金具じゃ面白くないので、昔からいろんなスタイルが生まれたんだと思いますね。すごくシンプルだけど非常に大事で、幅木の姿角度によって、こしらえ全体が全て制約を受けますから。 As each sword is unique, the habaki is traditionally made by hand to tailor fit. Using copper, gold, and silver, his design must be in perfect harmony with both the sword and its fittings. For the samurai, the habaki was also a way to decorate the sword with the markings of his clan. 武士のスタイルの幅木が、っていうかなんていうのかな、各お国柄剣、今で言えば剣だけど、例えば大阪だったら大阪幅木とか、加賀だったら加賀幅木とか水戸幅木とか、いろいろ個性はできましたけど、幅木を作りながら思っているのは、幅木だけじゃなくて他のこしらえの、金属でできている部分の金具は全て、できるようになりたいし、それは一番難しい問題。It is this common theme that brings together all the artists and craftsmen needed for one Japanese sword.
wooden scabbard serves a dual role, protecting both the blade and the sword's owner from serious injury. An unsheathed sword must be handled with great care. Working only with hand chisels, Mori Atsuhiro carves the scabbard out of 2 pieces of wood from a single block of hinoki. Although his father and brother are sword polishers, Atsuhiro chose to become a scabbard maker, even though his apprenticeship would last 11 years. 白鞘というのは、基本的に刀を保護するための休めるための鞘ですね。白鞘というのはこしらえというのは、きれいに装飾されて漆が塗ってある鞘なので、白鞘のように呼吸をしないんです。木が漆がガードされて漆で、この作業は、書き入れという作業の中で最終作業になります。刀の形に合わせて、木を彫って、刀が入るようにして、最後に刀が傷がつかないように凸凹をなくすためにきれいに仕上げをしている最終作業ですね。A poorly made scabbard can trap moisture or dirt that may damage the blade. As a precaution, Atsuhiro carves a small pocket, the chiriotoshi, at the bottom of the scabbard to catch cleaning powder and other particles. The 2 halves of the scabbard are constantly checked against the blade and adjusted carefully. When the insides are carved, the 2 pieces of wood are glued and bound together. The outside is planed to an octagonal oval shape, making sure that both the handle and grain of the wood align perfectly. In the final steps, the wood is polished silky smooth using strips of bamboo grass and waxed to a glossy finish. するとこの白鞘では、ただの木なので、ガードができないけども漆をコーティングすることで、雨から守れたり、そういう雨風から風を通さないので、雨風から守ることができる。Japan's love affair with lacquer started 4,000 years ago and never stopped. Almost any object is considered worthy. Because it comes from the sap of a tree, the Japanese regard lacquer as a living substance. But beware, until it is dry, it is very toxic, causing skin to blister. Only skilled artists with a passion for traditional crafts make good lacquersmiths. そうですね。その木の状態の鞘から木漆という漆を塗って、それを5、6回繰り返しますね。その上に和紙を巻いて、それもまた漆で固めまして、その上に3回ぐらい下地という工程があるんです。鞘師さんからお預かりしたこの鞘の形を崩さずに漆を塗るというのが一番大切なことですね。はい。Black lacquer was favored by the samurai, not only for the scabbard, but for armor and helmets, providing an attractive finish that was both hard and waterproof. Lacquer is still applied by hand, using these same traditional methods. その漆を塗ると作業が10回ぐらいの工程がありまして、その後、その漆を塗って1回乾かすごとに墨研ぎという、漆の表面を研ぐという作業なんです。それを研いで塗って乾かしてというのを、
It falls upon the final polishing to bring out the detail and subtle patterns of the blade's surface. 内曇りが終わってから、刃艶という作業をします。刃艶は、刃を中心に、研磨する仕上げの一番最初の工程です。Polisher Mori Tatsutaro uses tiny slivers of stone attached to paper. Each stone is so small, he uses his thumb to polish the blade. It is a painstaking process requiring a delicate touch. The slightest change in thumb pressure has a reaction on the grain pattern. 刃艶の次が地艶で、地艶は鳴滝っていう砥石を薄くして、刃艶と同じように薄くして、また小さくして手で持って研ぎます。地艶は、刃艶は刃で刃を中心に、地艶は地を研磨していく仕上げの工程です。By using different stones and technique, the blade is made to appear lighter or darker. The polishing brings out the subtle grain pattern known as the hada in the surface of the blade. A fine oxide powder is mixed with oil and used to polish the entire blade, affecting the brightness and darkness. In the final steps, Tetsutaro enhances the hardened edge of the blade. Using pieces of stone that are cut smaller and smaller, the hamon is highlighted to a pale line, a process used only on certain blades. Any lapse in concentration could mean a deep cut from the razor's sharp edge. やめ時は多分人それぞれ刀それぞれで、変わってくるし、肌を出す出さないっていうのも地艶が柔らかい硬い厚い薄いあと圧力でだいぶ肌の出方とか、そういうのはだいぶ変わってくるんで、やめるのはもう本当に研ぎ師が見てる、個人それぞれでもうだいぶ変わってきて。As the pale hamon shimmers on the blade, the sword comes alive. It is a reflection of the quality of the steel and of the swordsmith's imagination. The tsuka, or handle, may look ornamental, but it is the epitome of form-following function. Surviving 800 years in the hands of swordsmen, it has remained unchanged. Handle maker Iyama Kensen traces his own teachers to the days of the last shogun. Although referred to as a handle wrapper, Kensen actually starts with a block of magnolia wood. 柄の形には一応3種類あります。で、これがここが一文字になって水平になってる配置文字、この形とそれからこの形ですね。これ上もなだらかなラインになってる波反りと言われてる反りですね。それと肥後によくある、両流語、両方がこうへこんでいる。Like the scabbard, the handle is carved by hand. It will take 4 weeks to make one handle. The essential function of gripping the handle is tenochi, and in a sword fight can mean victory or defeat.
A manuki, or small ornament, is fixed under the cord to help the fingers grip when squeezed together. By the 10th century, wrapping the handle in the skin of a ray fish was already common practice. ウイゴンセフィンというエイの皮ですね。本当のシャークのサメではありません。この部分が目なんですけども、こういった一枚の皮のこの背中にある親粒が昔から非常に大事にされている部分で、この大きさの大きいものほど高かったり、この並び方にもいろいろな種類の並び方が、あります。サメは、このサイズに合わせて切りまして、もう最初から磨いてあるんですが、このようにぴったりと合うようにで、紐で隙間なく巻いて、しっかりと透かした地の状態のこのラインを出すようにします。でこれが乾燥すると、次にここに経木を板の薄くスライスしたものを The large bumpy nodules provide a weatherproof surface to grasp the silk cord tight. 通常は絹糸で私たちは作業しますが、絹糸のこの糸をつね組糸と言ってます。つね組糸をこのような形で巻いていく、今作業しているのが、もろつまみ巻きという。With over 40 traditional styles, wrapping the handle is not just a skill, but an art form. Moist paper wedges pushed under the silk cord give it shape and a tighter wrap. It will take more than 30 hours to complete the wrapping. Before the silk cord wrap is completed, the manuki is added, where the hands will hold the sword. The perfect blend of form following function. ずっと伝統的に損なうことなく伝わっている技術をまた次の人に私も教えていかなきゃいけないですし、自分自身もこの技術をやっぱり海外に誇る日本の技術としてやっぱり守っていきたい。Thank you.